Hai guys, welcome to my channel. Hari ini kita bakalan main di Myanmar. Oke ya guys. Sebenarnya sih hari ini aku pengen main sama papaku nih. ID papaku yang ini nih pak. Apa lagi teman-teman ini. Lihat ini. Tuh ID papaku yang ini. Kalian jangan lupa kalau dengan nonton ini videoku, jangan lupa kalian itu, kalau kalian punya ID papaku sih, maksud aku punya tamannya itu sama papaku, ya udah nanti aku main. Kalau sama kalian sih nggak apa-apa kalau bisa. Kita kayak perempuan ya guys. Lihat guys, dari atas sampai bawah. Yang diem dong, yang diem. Nah, lompat diem guys. Ya diem guys. Ikut ya. Oke guys, di sini kita akan turun sini guys. Ini pesawat milik kita guys. Nama ID kita di sini guys. Pesawat terbang biasa. Haha, ID-nya. Terus. Kalian harus turun seperti ini. Kayak gini ya guys. Kalian harus turun di 500 meter dari terjun pesawat guys. Ini kayak kita buru-buru ambil. Nah, dapat ini. Kita ambil lagi. Nanti guys, kita masuk. Ada dua guys. Mana sih?
kita nembaknya sahur dulu guys, biar musuhnya dekat. Hati-hati guys. Coba kan dari sini guys. Di sini ada apa? Di sini ada ini. Dan di sini ada senjata yang gawat nih. Senjatanya jelek loh guys. Aduh guys, dari mana? Emang enak kah? Ketipu guys. Tebakan ketiga. Tadi aku lempar 3 yang ini. Aduh. Kita makan di sini dulu guys. Guys, semoga musuh baru kecilnya 2. Kita akan nyari bom guys. Bom dong.
Mungkin bakal ikutin 4 guys. Ini Enemies ahead! masih guys. Banget sih guys, musuhnya tuh baru 2 kali. Aman sih guys. Oh sana. Nice lagi. Guys. Tunggu cepat-cepat guys. Satu ini cuma ada lotnya. Aduh, nomor lagi guys. Wah,
musuh guys. Gua akan jemput 4 guys. Dekat. Kita ketawa guys. Jika sengaja aku nggak kelihatan. Makin. Agak. Workout. Matikan. Udah kar. Yuk, cek lagi ya. Bukan urusin guys, biar lebih aman daripada kita ke laut guys. Mati juga, tuh nggak guys? Kalian komentar ya, yang mana yang mobil yang bagus dan senjata yang paling bagus. Kalau kalian itu apa senjatanya dan mobilnya? Kalau saya sih sukanya sih mobilnya itu kan yang atapnya yang nggak ada gitu loh, kayak Charlie kan pasti ada sini. Gak mungkin nggak ada kan guys, mungkin kan. Mungkin karena di sini pun satu-satunya ada. Kita lihat di sini mungkin, jangan mendingan aku mau lewat sini. Barang sini, ini mobilnya habis. Sebentar lagi. Ya, ini baterainya habis. Wah. Oh, dia udah lagi isi tadi.
kan? Takut kan? Aku juga takut. Ini Makassar ya? Kenapa kayak gitu? Atapnya kayak gitu, tapi buka. Lari. Dia mau kelos nih guys. Nih. Orang bener-bener dah. Semuanya kabur. Baru nih. Kita lihat ya guys. Dia mau ikutin. Mau kesini. Ini ke atas. Nah. Kita bukan jalan. Dia mau kesini guys. Itu aman sih. Ih, nembus guys. Seorang dia bukan ngecek nih. Sebentar ya guys. Kita bakal tutup pintu sebentar. Sempat bisa naik jari. Oh, sini saya bisa. Tinggal sedikit lagi guys. Semoga chicken dinner guys.
Chicken dinner guys.